fy neges i bore yma o'r benod a ddarllenwyd, Ioan 1, a gallech chi pigo dwy adnod os chi moyn. Adnod 29, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Dwi'n fwy cyfarwydd gyda fe yn yr hen gyfieithiad, wele, behold, oen Duw sydd yn cymryd ymaith bechod y byd. Yna adnod 35 a 36, diwedd adnod 36, Ioan yn gwneud yr un bregeth ychydig yn fyrach, dyma wele oen Duw. Nawr dyna y neges mae Duw di roi ar ynghalon ni bore yma, ac pan da chi'n dod yn Gristion, da chi yn cael perthynas real gyda Iesu Grist. Mae yna fywyd newydd yn dod, ond oes? O'r fath newid ryfeddol a ddaeth yno fi daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac mae yna baralel rhwng dechrau Efengil Ioan a dechrau y Beibl yn Genesis. Mae Genesis yn dechrau y creadigaeth gyda y gair, goleuni. Ac yna, mewn 6 diwrnod, mae Duw yn creu y byd. Ac yna mae fe'n bendithio 7fed diwrnod, y Sabath. Yn Ioan 1, mae gyda ni y greadigaeth newydd. Pan da ni'n dod i nabod Iesu Grist, da ni'n greaduriaid newydd. Ac mae yna air. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Ac mae yna oleuni. A mae yna 6 diwrnod. A da ni'n mynd i edrych ar 2 o ddiwrnodau yna. Y 3 diwrnod cyntaf mae Ioan Bedyddiwr yn tystiolaethu Iesu Grist. Ac da ni'n mynd i edrych ar adnod 29, tranoeth, yr ail ddydd, ac yna adnod 36, tranoeth, y trydydd ddydd. Yr un bregeth, wele oen Duw. Ac yna mae yna 3 diwrnod arall, as mae 2 o ddisgyblion Ioan, pan mae Ioan yn tystiolaethu Iesu Grist, maen nhw'n gadael Ioan, ac maen nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu. Mae yna 6 diwrnod, ac yna ar ddechrau pennod 2, ar y 7fed dydd, mae Iesu yn bendithio priodas yn Cana. Ydych chi yn greaduriaid newydd y bore yma, achos bod Iesu Grist wedi dod i'ch calon i fyw? Felly gadewch i ni edrych ar bregeth Ioan, a mae yna 3 pwynt. Dwi yn hoffi 3 pwynt. A'r pwynt cyntaf ydy wele. Dydy o ddim yn y cyfieithiad modern. Dyma. Mae wele yn cyfleu yn llawer gwell beth mae Ioan yn trio gwneud. Gallai ddychmygu bod Ioan yn pwyntio at Iesu Grist. Dyma un sydd ddim wedi gwisgo fel rhan fwyaf o bregethwyr. Dwi'n yn gwybod pa mor strict ydych chi fan hyn, ond yn yng nghapel i gartre, da ni yn strict iawn gyda beth mae pregethwyr yn gorfod gwisgo. Dwi'n meddwl byddwn ni'n gallu bod heb deu. Ond meddyliwch am gael Ioan yn pregethu. Dydw i ddim mewn gregys camel y bore yma, falle bod chi'n falch o hynny. A doedd Ioan ddim yn hen, mae lot o gapeli, ond yn cael hen bregethwyr. Wel, roedd Ioan, sy'n ar un oedran a Iesu Grist, 29, 30. Doedd ddim yn gwisgo fel pregethwr, ond roedd wedi gwisgo rhywbeth arall. Roedd wedi gwisgo a gostyngeidrwydd. Dyna'r peth pwysig, efe. Dwi'n meddwl beth mae Aaron yn gwisgo pan mae fe'n pregethu. Ond does dim ots os di'r pregethwr mewn siwt neu ddim mewn siwt. Y peth pwysig yw
bod y rhai sydd yn gweinidogaethu wedi gwisgo a gostyngeidrwydd. A os gostyngeidrwydd gyda ni, yna, da ni ddim fel yr glas yma o ddŵr. Mae'r glas yma'n llawn. Mae pobl yn gallu bod yn llawn o'i hunan. Ond os di'r glas yma, dwi ddim yn mynd i gallu yfed ei gyd, yn cael ei wacau, yna mae'n gallu cael ei lenwi. A dwedodd D.L. Moody, mae'n rhaid i ni gael yn gwacau o'n hunan mwyn cael yn llenwi ar ysbryd glân. Ac mae Ioan Fedyddiwr, mae wedi gwisgo a gostyngeidrwydd, ac oherwydd hynny mae wedi gwisgo a grym yr ysbryd. Roedd Ioan ddim yn pregethu yn y ddinas. Doedd e ddim yn Jerusalem. Doedd e ddim hyd yn oed yn yr trefi. Mae gyda ni rhywun o Singapore yn fyfyriwr gyda ni yng Nghaerdydd, ac mae fe yn pregethu heddiw yng Nghaerfyrddin hefyd. A mae fe'n dweud, mae'n mynd i Gaerfyrddin fel mynd i Dyffreuthwch. Mae fe mor bell. A dydy Singapore ddim yn le mawr. A doedd Ioan ddim hyd yn oed yn y dref. Roedd e mas yn y Dyffreuthwch. Ac eto, mae fe'n tynnu tyrfa. Ac mae y bobl o Jerusalem yn arbennig yr arweinwyr crefyddol. Maen nhw yn poeni am Ioan. Dydy o ddim yn bregethwr normal. A maen nhw'n dod i wrando arno fe. Dim i gredu yn Iesu Grist, ond maen nhw gyda'i clipboards i drio ffindio camgymeriadau. Ac maen nhw'n gofyn i Ioan, pwy wyt ti, Ioan? A mae Ioan yn dweud, dim fi ydy y Meseia. Dwi'n offi'r ffordd, does dim amser gyda ni edrych ar yr adnodau, ond bob cwestiwn mae'r experts crefyddol yn gofyn i Ioan, mae Ioan yn troi yr ateb i ffwrdd o beth maen nhw'n trio trapio fe gyda i Iesu Grist. Mae Ioan yn dweud, nid fi ydy'r Crist, ond dwi yma i dystiolaethu am Meseia. Na chi, rôl fi bore yma. Pam dwi wedi dod yr holl ffordd o Gaerdydd bore yma i weinidogaethu yma yn Peniwol? Dim jyst i ymarfer fy Nghymraeg. Dim jyst i ganu yr emynau gwych yma yn y Gymraeg. Dwi'n colli nhw. Dwi yma i dystiolaethu i berson real. Mae'r gair tystiolaethu yn ymddangos dro ar ôl tro yn Ioan. Chi'n gwybod beth yw tyst? Beth yw tyst? Pan o'n i'n yn yr ysgol, o'n i wedi cael trip i'r cwrt. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi bod i'r cwrt o'r blaen, o'n i wedi cael trip i'r cwrt yn Merthyr Tydfil. Dyna chi brofiad diddorol. A dwi'n cofio beth oedd y person oedd ar draul wedi gwneud o'i le, ond oedd e'n ddiddorol iawn gweld yr advocates, be maen nhw'n galw nhw, maddeuwch y Saesneg fan hyn, does dim gobaith y fi gwybod y Gymraeg, prosecution a'r defence. O'ch chi'n gwrando ar y prosecution, ac oedd nhw'n gwneud i'r person oedd yn y doc swnio'n eog. A oedd e'n gallu dadle mor dda. Ac yna o'ch chi'n gwrando ar y defence, ac o'ch chi'n convinced bod y person yn y doc yn ddi-eog. Roedd nhw'n gallu ennill dadl. Dyna beth mae advocate yn neud. Ond mae yna wahaniaeth, ond oes, rhwng advocate a witness. Tyst. Witness, tyst. Dydy tyst ddim yn gallu ennill dadl bob tro. Ond mae tyst yn gallu dweud, roedd ni na. Dwi'n siarad o brofiad. Nawr, dwi ddim yn mynd i allu ennill dadl gyda Geraint. Roedd ni'n y brifysgol gyda'n gilydd, a mae fe yn llawer mwy abl na fi. A falle os ydych chi ddim yn Gristion bore yma, falle gallai ddim perswadio chi i ddod yn Gristion. Ond un peth dwi'n gallu gwneud, dwi'n gallu ymuno i Ioan a dweud, dwi wedi profi rhywbeth. Dwi wedi profi Iesu Grist yn waredwr. Tyst. Tyst. Os gyda chi stori, ydych chi wedi profi gras Duw yn Iesu Grist? Falle bod eich stori chi yn wahanol. Mae
stori pawb yn mynd i fod yn wahanol. Des i yn nabod Iesu Grist pan o'n i yn y brifysgol, yr un pryd ag Eraint. Roeddwn ni wedi cael ynghodi i fynd i gapel, ond nes i rioed clywed yr Efengyl nes i fi fynd i'r Undeb Cristnogol Cymraeg yn Aberystwyth. A dyna lle nes i glywed am y tro cyntaf, am Iesu Grist. A fy angen i am Iesu Grist, ac yna fe roes i fy ffydd i yn Iesu Grist. Mae yna ddywediad Saesneg, best felt than telt. Wele. Wele. Dyma beth yw yn raison d'etre ni fel eglwys. Dim just ni fel pregethwyr sydd yn dystion. Ond mae pob un ohonoch chi sydd yn Gristnogion y bore yma gyda rhywbeth i ddweud. Dwi wedi profi Iesu Grist. Mae fe yn waredwr personol i fi. Felly dyna'r peth cyntaf mae Ioan yn gwneud. Mae fe'n pwyntio at Iesu Grist. Falle ydych chi'n teimlo, dwi ddim yn dda am unrhyw beth, ond dwi'n gallu pwyntio at un sydd yn gallu achub i'r eithaf. Yr ail beth sydd ym mhregeth Ioan, yr ail bwynt, wele, beth i ni'n edrych ar pan i ni yn edrych ar Iesu Grist? Oen Duw. Na chi od? Oen. Wel, falle bod e ddim yn od yn y rhan yma o Gymru, os mae gyda chi mwy o ddefaid na pobl. Ond nad ydy'n derm od i ddefnyddio am berson. Oen. Nawr, bydde gwrandawyr Ioan, bydden nhw'n gyfarwydd iawn ar syniad yma o oen. Os chi'n gwybod eich Hen Testament, bydd chi'n gwybod am Exodus, plant Israel o'r Aifft, ac pan ddath y pla olaf ar yr eithdiaid, angel marwolaeth, fe achubwyd teuluodd Israel oherwydd oen. Roedd pob teulu yn pigo oen ddinan, ac roedd nhw yn rhoi gwad yr on ar pist i drws. A pan roedd angel marwolaeth yn dod, roedd yr angel yn gweld y gwad ac yn mynd heibio y tŷ yna. Oen y Pasg. Passover yn Saesneg. Angel marwolaeth yn pasio heibio oherwydd y gwad. Felly bydde y rhai oedd yn clywed Ioan yn gyfarwydd gyda oen y Pasg. Ond mae yna mwy na hynny yn yr Hen Testament. Bob dydd yn y deml, yn y bore ac yn yr hwyr, bydde wyn yn cael i aberthu. Os byddech chi wedi bod o gwmpas yn ystod yr Hen Testament, byddech chi wedi bod yn sioct achos y gwad oedd yn cael ei drenellu. Bore a hwyr yn y deml. Ac roedd Duw yn drilio fo mewn i'w bobl heb ollwng gwad. Does dim maddeuant. Os mae Duw sanctaidd yn mynd i fadda'n pechodau ni, mae'n rhaid bod yna aberth. Ac yna, Eseia 53, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar benod yna, Eseia 53, da ni'n edrych ar y benod yna yn ystod y Pasg, mae y Meseia yn cael ei ddisgrifio fel oen. Oen yn mynd i'r lladdfa. Ac yna falle yr stori mwyaf enwog yn llyfr Genesis ydy Abraham ac Isaac i fab. Duw yn gorchymyn i Abraham i fynd i fyny mynydd Moreia ac i offrymu Isaac i fab fel aberth, ac mae Isaac yn mynd lan y mynydd gyda'i dad, ac mae Isaac di bod gyda'i dad o'r blaen pan maen nhw'n aberthu wyn, ac mae Isaac yn helpu dad i gario yr pren, i gario beth bynnag arall sydd ei angen, ac mae Isaac yn gofyn i'w dad, ble mae'r oen? Bob tro, da ni wedi bod yn aberthu o'r blaen, da ni wedi cael oen. Ble mae'r oen? Ble mae'r oen? Ac mae Abraham yn rhoi'r ateb, Duw a edrych iddo'i hun am oen. Ac dyna beth sydd yn digwydd, mae Duw yn darparu oen. Does dim rhaid i Abraham offrymu i fab, achos mae Duw wedi darparu oen
yn ei le. Felly, os da chi'n edrych ar miloedd o flynyddoedd trwy'r Hen Testament, y cwestiwn ydy, ble mae'r oen? Ble mae'r oen? Mae'r ŵyn sydd i gyd wedi cael ei offrymu. Dyn nhw ddim yn gallu cymryd ymaith yn pechodau ni. Sut all gwaed oen lanhau cydwybod eog? Ble mae'r oen? Ac yna ar ôl y proffwyd olaf, mae yna 400 o flynyddoedd o dawelwch. Ac yna ar ôl sawl ffals dôn, achos roedd yna sawl Meseia gai wedi codi cyn i Iesu Grist ddod. Mas yn y diffeithwch, dim yn y brifddinas. Nid arweinydd crefyddol, ond rhyw bregethwr od. Dim ond 29-30 oed. Mae'n sefyll ac yn pwyntio at rhywun, a pwy mae fe'n pwyntio at? Mae'n pwyntio at ei gefnder. Ac mae'r cefnder yma wedi dod o Nazareth. All unrhyw beth da ddod o Nazareth? Dyna oedd y dywediad. Dim yn gwybod os gyda chi Nazareth yng Nghaerfyrddin, ond mae fi fod yn ofalus nawr. Pan o'n i arfer byw yn Llandudno yn y Gogledd, roedd Blaenau Ffestiniog. Ydych chi wedi bod i Blaenau Ffestiniog? Ym Mharc Cenedlaethol Eryri, mae yna dwll yn y canol. Dyw e ddim yn rhan o'r parc, achos mae fe'n le sydd gyda cymeriad, fel maen nhw'n dweud. Blaenau Ffestiniog. A os di'n bwrw glaw, mae Blaenau Ffestiniog ar ei ore. Dyna'r fath o le roedd Nazareth. A mae John yn pwyntio at rhywun, Ioan, mae'n ddrwg gyda fi'n pwyntio at rhywun, a dydy'r person yma ddim hyd yn oed o Jerusalem. Mae fe o Nazareth. A dydy o ddim o deulu cyfoethog, mae fe yn dod o deulu ble mae dad yn saer. A mae Ioan yn dweud, dyma'r oen. Ar ôl y disgwyl o filoedd o flynyddoedd, dyma'r oen. Mae fe di dod. Gallech chi ddychmygu'r sioc? Da ni'n paratoi, ond ni am y Nadolig. Mae fe fel petai'n dod yn fwy cynnar bob blwyddyn. Ond meddyliwch y paratoi yn y diwdod am y Nadolig cyntaf, anfon Iesu Grist. Duw, y mab, yn y dechreuad roedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair, a'r gair a wnaethpwyd yn gnawd. Y paratoad am anfon y mab yn dod yn ddyn. Nid jyst miloedd o flynyddoedd, ond cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na llwyr na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Iesu Grist yw yr oen. Dim ond yn Iesu Grist gallen ni gael maddeuant pechodau. Does dim angen dim byd arall. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Pan o'n i yn y brifysgol, mae'n ddrwg dy fi Geraint, pan o'n i yn y brifysgol, o'n i yn gwrando ar gan pop oedd yn boblogaidd ar y pryd, gan U2, I still haven't found what I'm looking for. Wedi darganfod Iesu Grist, gall person ddim dweud hynny rhagor. Ac un pwynt arall, wele. Dyna beth mae Ioan yn neud. Dydy Ioan ddim yn tynnu sylw i'w hunan. Dydy Ioan ddim yn gwneud dim byd, ond pwyntio at Iesu Grist. Dyna beth i ni'n neud. Mae'n ddiddorol, Ioan, yr un sy'n ysgwennu'r efengil yma, dydy o ddim yn hyd yn oed cyfeirio at Ioan Fedyddiwr, fel Ioan Fedyddiwr. Mae fe jyst yn galw fe'n Ioan. Does dim hyd yn oed unrhyw beth yn dod rhwng Ioan a Iesu Grist. Chi eisiau gwybod pam fod capeli Lu yn cael awr yng Nghymru? Pam fod capeli yn cael ei cymryd drosodd gan bethau eraill? Y rheswm ydy, da ni ddim yn pwyntio i Iesu Grist rhagor. Os nad i Iesu Grist yn cael y sylw, mae Duw yn dweud, does dim pwynt i chi fodoli.
A mae Iesu Grist yn cael ei bortreadu fel oen. Yr unig un sydd yn gallu maddau ni o'n pechodau. Dim gobaith arall. O'n i'n darllen ar y newyddion yn ddiweddar bod y pont Menai i Sir Fôn wedi cael ei cau. Oedd arfer bod 2 ffordd i Sir Fôn, pont Menai a pont Telford. Nawr, dim ond 1 ffordd sydd i Sir Fôn, pont Telford. Dim ond 1 ffordd sydd i'r nefoedd. Mae Iesu Grist yn dweud, mae fi yw'r ffordd. Nid oes neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Ac yna y pwynt olaf, a'r pwynt mwyaf pwysig, sut mae Iesu Grist fel oen Duw yn maddau chi a fi? Wel, gwrandewch ar Ioan, yn adnod 29, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Dwi'n gwybod os ych chi arfer gwrando ar y frenhines, cyn frenhines, ar ddiwrnodolig. Os ych chi wedi gwrando ar un neges Nadolig, chydig flynyddoedd yn ôl, dim yn hir yn ôl, dywedodd hi hyn. Maddeuwch y Saesneg. If our greatest need had been information, God would have sent an educator, a teacher. If our greatest need had been technology, well, falle mae fe angen I yn fyna, ond God would have sent us a scientist. If our greatest need had been money, well, mae angen hwnna yn y dyddiau yma, dos. God would have sent an economist. If our greatest need had been pleasure, God would have sent an entertainer. But our greatest need is forgiveness. So God has sent a Saviour. Hallelujah. Dyna beth mae Iesu Grist wedi dod. Fel oen Duw. Dydy o ddim wedi dod i'n dysgu ni yn gyntaf. Mae fe'n dysgu, ond ar ôl I ni gael yn hachub, mae fe wedi dod I ddelio gyda'n pechodau. A dyna beth mae'r holl aberthen yr Hen Testament yn pwyntio tuag at. Dim ond cysgod yn nhw yn pwyntio at y sylwedd. A'r sylwedd ydy beth wnaeth Iesu Grist ar y groes. Fe ddaeth Iesu Grist I fyw, ond doedd ddim rhaid iddo fe fyw mwyn I hunan. Roedd e'n berffaith, roedd e'n ddyn perffaith, ond daeth ei fyw drosoch chi a fi yn substitute. Ac yna daeth I farw. Ac ar y gros, fe aberthwyd oen Duw. Nid dros I bechodau hunan, ond dros eich pechodau chi. Dros fy mhechod I. Un o fy hoff bregethwyr, rhan fwyaf o'n hoff bregethwyr I wedi marw. Felly un o fy hoff bregethwyr ydy John Elias, pregethwr 4edd ganrif ar 15. Ac roedd John Elias yn pregethu mewn bwthyn rhywle yng nghanolbarth Cymru, ac roedd e'n pregethu am Iesu Grist yn marw am yn pechodau ni. Ac roedd rhaid I John Elias fynd yn syth ar ôl yr oedfa, a wrth I Elias fynd ar I geffyl i'r cyhoeddiad nesaf, roedd merch oedd wedi clywed I bregeth ac wedi cael ei argyhoeddi. Roedd hi'n rhedeg ar ôl ac yn gweiddi, Mr Elias, I am fy meiau I. Dioddefodd Iesu mawr. A dyma'r newyddion da. Ie, drosoch chi, droso fi, fi farw Iesu Grist. Ges I fy nal yn gyrru'n rhy gyflym ychydig wythnosau yn ôl, ac bydde fi wedi cael points ar fy leisens gyrru, ond es I dydd Mawrth ar speed awareness course, ac oherwydd hynny, doedd dim points. Roedd nhw wedi torri'r gyfraith. Roedd cosp. A doedd ni methu pledio'n ddi-eog, roedd y camera yn dweud y gwir. Ac roedd rhaid i'r gosb cael ei dalu. Ac yn ymhrofiad I, y speed awareness course oedd e. Roedd rhaid I fi gyffesu fy mai. Ond
ar ôl gwneud y speed awareness course, mae'r pwyntiau wedi clirio. Un o fy hoff emynau yn y Gymraeg, dim ond un pennill, o fe enaid. Dwi'n pregethu chi, chi'n gallu pregethu chi'ch hunan. O fe enaid, cod dolwg, gwel yn amlwg, ben y bryn, llebu'r Iesu, y cyfaill ffyddlon, dan yr hoelion dir cyn hyn. Mae fe'n sôn am y groes. Talodd yno, swm dy ddyled. Ar y groes, mae Iesu Grist yn talu'r gosb. Mae Iesu Grist yn cymryd y pwyntiau. A dim just 3 pwynt sydd na. Mae yna bwyntiau dir-i. Dyna pa mae uffern am dragwyddoldeb. Da ni wedi pechu yn erbyn Duw tragwyddol. Ac mae Iesu Grist ar y groes am 2 awr yn cymryd yn uffern ni. Er mwyn i ni gael mynd yn rhydd. Er mwyn i ni gael maddeuant. Mae Ioan yn dweud, mae fe'n cymryd pechodau'r byd. Pechodau'r byd. Beth mae hwnna'n golygu? Ydy o'n golygu bod pawb yn cael ei maddau? Bod pawb yn mynd i'r nefoedd? Dim o gwbl. Be mae fe'n golygu di hyn? Mae yna gymaint o effeithiolrwydd yng ngwaed Iesu Grist. Mae'r gwaed yn pwyntio at yr aberth. Mae yna gymaint o effeithiolrwydd. Mae fe'n gallu glanhau pechodau, nid just miliynau, biliynau o bobl. Mae fe'n gallu glanhau pechodau nifer anfeidrol. Nifer anfeidrol. Yn yr Hen Testament, pan mae Abraham yn cael ei orchymyn i offrymu Isaac, un offrwm, un aberth dros un person. Pan mae'r Pasg yn digwydd, pan mae Moses yn arwen pobl Israel allan o'r Aifft, un oen, dim dros un person, ond dros teulu. Un oen yn cynrychioli teulu. Pan mae'r brenhinoedd, Solomon a y rhai sy'n dilyn, yn arwain Israel, mae'n un oen dros cenedl. Pan mae Iesu Grist yn dod, mae'n un oen gyda digonolrwydd i faddau pechodau'r holl fyd, yr holl bydysawd. Pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n trio safio arian, fel da ni'n gorfod dysgu nawr. A felly, pan o'n i'n fach, os o'n i'n cael bath, bydde yn mam yn cael bath yn gyntaf, ac yna, dwi'n gwybod os da chi'n neud hwn nawr, ond yn hytrach na gwastraffu'r dŵr, bydde y dŵr wedyn yn aros, a bydde fy nhad yn cael bath, ac yna bydde fy chwaer yn cael bath, yn yr un dŵr, ac yna ar y diwedd bydde fi'n cael bath. Dwi'n gwybod pa mor hir bydde'r dŵr yna'n gallu parhau yn lan. Ond meddyliwch am y bath mae Iesu Grist wedi agor ar Galfaria. Sawl person sydd wedi golchi yng ngwlad Iesu Grist. Meddyliwch am y rhai oedd wedi dod i gredu yn yr Hen Testament. Meddyliwch am y rhai yn y Testament Newydd. Meddyliwch am y rhai yn ystod 2000 o flynyddoedd ers hynny. Meddyliwch am y rhai hyd yn oed fan hyn bore yma. Mae yna mwy na 4 ohonon ni wedi dod i gredu yn Iesu Grist. A dyma'r peth hyfryd. Mae yna ddigon o effeithiolrwydd yn y gwlad yna i lanhau unrhyw un. Does dim ots faint o bobl sydd yn golchi. Na chi hyfryd. Na chi hyfryd. A felly dwi'n dilyn Ioan yn pwyntio bore yma at Iesu Grist. Yr unig obaith. Ydych chi, ydw i, wedi dod at Iesu Grist? Ydych chi wedi credu yn Iesu Grist? Ydych chi wedi cyffesu? Dwi'n bechadur. Dwi ddim yn gallu golchi fy mhechod fy hunan. A dwi'n sylweddoli bod Duw yn ei gras ydy rhodd sydd ddim yn cael ei heiddi. Mae Duw wedi anfon ei unig anedig fab, Iesu Grist, i farw
marw ar y groes, drosoch chi, droso fi, fel yn bod ni yn dod i gredu ynddo fe, ac yn cael yn golchi yn ei waedef, a mae Duw yn maddau'r cyfan. A chi gwybod beth? Ers i fi ddod i nabod Iesu Grist, dwi di ffili. Gofynodd Williams Pantycelyn yn un emyn, dwed i mi a wyt ti'n maddau cwympo gan waith i'r un bai. Da ni gyd yn ffili. Ond dydy e ddim yn ffili. Dydy e ddim yn gollwng gafael arno ni. Ac mae gyda chi stori i ddweud. Bydde di ni yn Nghaerfyrddin, yn Nghaerdydd, ar hyd a lled Cymru. Dim pwyntio i ni, dim pwyntio i'n capeli ni, ond pwyntio i'n gwaredwr ni. A does dim ots pa mor anabl i ni'n tymlo'n hunan i fod. Da ni ddim yma i ennill dadleuon. Da ni yma i ddweud wrth pobl, drychwch. O'n Duw, yr hwn sy'n cymryd ymaith pechodau'r byd. Chi'n cofio'r hen, na i orffen gyda hwn, chi'n cofio'r hen hysbyseb AA, pan oedd rhywun yn cael ei gar wedi torri lawr ar ochr yr hewl, a nhw'n agor y boned, a nhw'n trio gweithio mas beth oedd wedi digwydd, ac yna oedd rhywun yn stopio ac yn trio helpu nhw, a mae'r person yn gofyn, do you know do you know how to sort this out? Mae'r person yn dweud, oh no, I don't. But I know a man who can. I know a man who can. A da ni'n gallu dweud hynny am rhywbeth hyd yn oed yn fwy pwysig. Da ni methu sortio'n hunan mas yn aml. Sut allwn ni sortio problemau'n cymdeithas mas? Ond da ni'n gwybod un sydd yn gallu mwyn i